Ziouv aac, yie mbuo daaih taux Ziouv meih nyei nza'hmien. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi meih goux jienv yie mbuo duqv baengh orn. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Thời gian jiex meih goux jienv yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic duqv baengh orn, yie mbuo a'hneiv aac, daaih ceng Ziouv meih. Ih hnoi se cuối cùng 2018 orqc, yie mbuo bước bieqc siang-hnyangx 2019 orqc. Yie mbuo sienx Ziouv gorngv nyei waac caux yie mbuo, meih ceix fuqv bun yie mbuo khi yie mbuo cuotv, yie mbuo bieqc orqc. Yie mbuo sienx Ziouv meih ceix fuqv bun yie mbuo cuotv khỏi 2018, meih se ceix fuqv bun yie mbuo, bun yie mbuo bieqc siang-hnyangx 2019. Tov Ziouv meih koi nqoi yie mbuo nyei m'zing, koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyanc hiuv Ziouv oix yie mbuo ceix fuqv bun yie mbuo. Ziouv oix zoux bun yie mbuo nyei seix zaangc, guiex yie mbuo nyei seix zaangc, Ziouv aac, bun yie mbuo zoux duqv, bun yie mbuo trở thành yietc norm nguồn phước bun dauh dauh. Yie mbuo ziouc mingh lorz duqv camv dauh daaih sienx, jiex yie mbuo nyei hội thánh, jiex yie mbuo nyei jiu-baang, guiex yie mbuo nyei hội thánh, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo yiem naaiv yie mbuo laengz zingh Ziouv. Mv norm ziouc yie mbuo dâng mv norm ziangh hoc bun Tin-Hungh. Tov Ziouv bun Singx Lingh, tov Ziouv gorngv caux yie mbuo nyei hnyouv, ndongc zaamc taux yie mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei khải tượng an njiec yie mbuo gorx-youz nyei mienh muoz-doic nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo dâng mv norm ziouc bun Ziouv yiem Ziouv nyei buoz. Yie mbuo guie nyungc-nyungc bun Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ceng Ziouv meih, yie mbuo gaamv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Aamen oc. Laengz zingh gaax duanh oc. Trước khi mbuo zueiz njiec lorqc, mbuo huin guiex ga'hlen, mbuo gorngv haaix nyungc longx caux mbuo ga'hlen nyei mienh oc. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi mbuo duqv daaih naaiv buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Meih mbuo hiuv mv tuần naaiv se tuần đặc biệt haic orqc. Rất là đặc biệt zeiz nyei. Đúng là chủ nhật cuối cùng loz-hnyangx orqc, mbuo bieqc siang-hnyangx orqc. Hnangv naaic, mbuo ganh oix zuqc laengz zingh Ziouv yietc hnyangx jiex Ziouv zoux bun mbuo haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc. Đôi khi mbuo mv liệt kê duqv nyungc-nyungc Ziouv gorngv Ziouv zoux bun mbuo, mv baac thực sự là Ziouv zoux rất là camv bun mbuo orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Nor, mv deix ziex hnoi jiex nor maaih camv nyungc yie mbuo nyei gia đình maaih camv nyungc cuotv orqc. Yie mbuo nzuqc duqv nduov dauh dorc nyaam, ninh mv zeiz dongh ninh mv gaengh gox jiex, mv baac ninh bungx ung thư ninh daic orqc. Tất nhiên yie mbuo rất là giàu, weic zuqc yie mbuo, ninh nyei dorn aqv, khoảng tầm 10 hnyangx, mv baac ninh ndoqv jiez jaa nor mbuo mangc ninh za'gengh rất là giàu. Haaix nor kiv gaengh yie mbuo mingh mbenc nor yinh naaic, weic zuqc yie mbuo hiuv ninh sienx Ziouv xác quyết trước khi ninh nzuonx caux Ziouv orqc. Yie mbuo yiem yie mbuo nyei hội thánh ziouc tov Ziouv bun ninh mbuo, yie laengz zingh mbuo mienh muoz-doic orqc. Yie ziouc nzuqc nor đám dỗ orqc, weic zuqc ninh gox daic ziouc bởi ung thư orqc. Nhưng ninh daic khi ninh mv maaih Ziouv nor ninh za'gengh haiz mun deix orqc. Yie gorngv dongh mbuo maaih sienx maaih Ziouv caux mv maaih Ziouv, nzuonx caux Ziouv nor ka'lengc orqc. Yie mbuo nzuonx mbenc cingx jaa yinh caux yie mbuo dauh fun orqc. A'hnoi yie mbuo mingh jauv lorqc, yie mbuo hmuangx, yie mbuo nzuonx orqc. Maaih deix luv gu'nguaaz faix juangv luv nzuonx guei orqc, luv nzuonx. Nor laengz zingh Ziouv, mbuo maaih Ziouv nor. Aamen, mienh muoz-doic. Camv nor ziangh hoc mbuo duqv hưởng Ziouv nyei phước hạnh nor, mbuo mv jangx taux la'deix jauv orqc. Ngay cả khi mbuo duqv nyormx yiem mv norm phòng nyormx naaiv mbuo yaac laengz zingh Ziouv orqc. Camv nyei hnoi ndortv yie mbuo nzuonx mingh taux miền Nam tổ chức hội thảo aqv, yie mbuo mượn nor địa điểm. Có nghĩa một trong những địa điểm hội thánh longx nhất yiem nor hội thánh orqc. Yie laaic hov, buatc waang liuz orqc, mv buatc maaih mienh orqc. Cũng là bởi vì mbuo ziouc camv yaac rõ ràng nor phòng, hnangv nor phòng nor mv so sánh duqv orqc. Đúng là mbuo duqv Ziouv nyei ân điển, duqv Ziouv nyei fuqv. Mbuo ganh oix zuqc hiuv Ziouv nyei en hnangv naaic. Aamen, mienh muoz-doic. Mbuo oix zuqc gorngv mbuox ga'hlen mienh, mbuo oix zuqc hiuv Tin-Hungh nyei en, Ziouv zoux bun meih orqc. Jomc maaih diuh jauv ih hnoi yie gorngv mbuox meih mbuo nor, đúng là mbuo nor, mbuo bieqc siang-hnyangx. Nhưng maaih deix mv nghi mbuo bieqc siang-hnyangx orqc. Weic zuqc mbuo yiem Việt Nam nor haih gorngv nyungc, diev hlaax nor nyanc nziaauc orqc. Liuz mv zoux duqv haaix nyungc orqc. Nên giữa hnyangx thì bắt đầu bùng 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 zoux gong taux gueix hnyangx, thực sự là mbuo nyei seix zaangc là faaux kouv aqv orqc. Nhưng mbuo ganh oix zuqc hiuv aqv. Ging-Sou gorngv hnangv naaiv, khi Ziouv Tin-Hungh naaic wuov dauh m'zing maengh mienh, meih oix yie zoux haaix nyungc? Nên yiem mbuo nyei seix zaangc aqv, mbuo ganh hiuv mbuo oix haaix nyungc. Ziouv Yesu ziouc naaic từng laanh mienh yiem naaiv, siang-hnyangx meih oix haaix nyungc? Mbuo naaic gaax ga'hlen mienh, mv hnyangx meih oix nyungc? Hàm ý là haaix nyungc? Mbuo rất là khát khao, mbuo rất là cần, thực sự rất là cần orqc. Mv zeiz gorngv ih hitv si hnamv gaax haaix nyungc, Ziouv bun yie ziouc fai da'nyeic hnyangx hnangv nor orqc, fai haaix nyungc là cực kỳ là mbuo ước ao mạnh liệt dorh mbuo zoux mv duqv. Nên Ziouv naaic mbuo, mbuo oix haaix nyungc? Yie se gorngv mbuox mienh muoz-doic hnangv naaiv, khi định nghĩa taux sienx fim nyei jauv yiem Hê-be-rơ ninh gorngv hnangv naaiv, sienx fim là se mbuo hiuv duqv haaix nyungc chắc chắn mbuo zuoqv jienv orqc. Nên bun sienx fim hành động yiem mbuo seix zaangc aqv, mbuo phải maaih cụ thể, mbuo maaih haaix nyungc công cụ thể, mbuo khát khao, mbuo ước ao mãnh liệt duqv lengh nyungc jauv, sienx fim cingx daaih zoux lengh nyungc jauv. Se gorngv mbuo tov Ziouv gorngv, Ziouv aac, bun yie mv nyungc bun nyungc, da'nyeic hnyangx mv bun nor ziouc la'kuqv, meih chắc chắn ziouc la'kuqv meih tov Ziouv nyei jauv orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Nên mbuo zuqc hiuv. Và yie hnamv hnangv naaiv, đôi khi bieqc hnyangx, siang-hnyangx, yietc giai đoạn taux orqc. Nên rõ ràng yietc hnyangx taux Ziouv nyei ân điển nor, yie sienx gorngv yietc hnyangx siang-hnyangx taux nor, Ziouv nyei ân điển ziouc njiec mbuo nyei seix zaangc. Siang-hnyangx mbuo hiuv oix zuqc hiuv mbuo oix haaix nyungc. Fai thực tế mbuo yiem mbuo nyei seix zaangc, mbuo đầu phục Ziouv, bun Ziouv zoux zuqc mbuo nyei seix zaangc. Yie oix gorngv hnangv naaiv, siang-hnyangx mbuo ganh zoux haaix nyungc, Ziouv oix mbuo zoux haaix nyungc guiex mbuo orqc. Tất nhiên, mbuo hiểu Kinh Sâu gorngv haaix nor mbuox mbuo, mbuo nyei hnyouv orqc. Yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic hnangv naaiv, Ziouv za'gengh longx, tốt lành, gauh longx mbuo nyei ga'naaiv gox die maa orqc. Ziouv oix ban bun mbuo haaix nyungc longx nhất hơn cả mbuo muonz orqc, mbuo oix orqc. Nên se gorngv mbuo nyei seix zaangc mbuo cởi mở, mbuo đầu phục Ziouv, yie se gorngv Ziouv an camv nyungc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Camv nyungc hlo nyei jauv orqc, mv zeiz haaix nyungc fai faix, fai haaix nyungc kungx maaih gu'nguaaz hnangv orqc, ninh ceix fuqv bun mbuo orqc. Ziouv oix zoux camv nyungc rất là hlo bun mbuo seix zaangc, guiex mbuo nyei seix zaangc orqc. Nên hnangv naaic, guiex siang-hnyangx 2019, yie se gorngv mbuo maaih ân điển hlo orqc. Mbuo ganh oix zuqc caux daaih caux Ziouv, để bun mbuo daaih tiếp nhận haaix nyungc Ziouv oix zoux bun mbuo, bun diuh jauv, là se mbuo nyei ước muốn bun diuh jauv cuotv daaih, bun mbuo tov Ziouv orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Yie hnamv haaix nyungc, thậm chí yie suy nghĩ hnangv naaiv. Se gorngv haaix dauh mv maaih kế hoạch yiem norm siang-hnyangx meih oix nyungc nor, cuotv mv tuần nor mbuo oix zuqc tov Ziouv orqc. Cuotv tuần yie mbuo maaih buo hnoi gieng nyanc yie mbuo tov Ziouv. Và yie hnamv nor, guiex wuov hnyangx tầm 10 hnyangx nor mbuo maaih haaix nyungc siang-ước orqc. Ngay cả mbuo nyei seix zaangc, mv zeiz gorngv mbuo tiux mingh naaiv mingh wuov orqc. Mv zeiz gorngv hungh hungh hungh, Giáng sinh, Giáng sinh liuz an jienv guiex Giáng sinh liuz mbuo nziaauc liuz, taux naaiv nor, nziaauc naaiv wuov liuz naaiv nor, tầm da'feix da'hmz wuov haa nyieqc nor mbuo ziouc lorz naaiv lorz wuov, là mbuo vi phạm camv nyungc orqc. Kinh Sâu gorngv njaaux mbuo, mbuo zuqc tov Ziouv njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv hầu như yie mbuo maaih hnyouv guai mv baac mbuo zuqc tận dụng thì giờ orqc. Thì giờ, haaix nor thì giờ se longx orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Ih hnoi yie oix gorngv yietc norm hoc-dauh gorngv, bun naaiv haaix nor mbuo tov Ziouv guiex bieqc norm siang-hnyangx bun ninh trở thành hiện thực yiem mbuo seix zaangc orqc. Yie se gorngv yietc norm hoc-dauh mbuo rất là quyền orqc, là se mbuo nyei sienx fim zoux bun mbuo, sienx fim naaic zoux bun mbuo yiem baamh gen duqv baengh orn orqc. Dongh haaix dauh maaih sienx fim wuov dauh mienh ziouc duqv baengh orn orqc. Aamen. Longx, công bình nyei mienh ziouc ziangh weic sienx fim orqc. Dongh wuov thời yie ngam sienx Ziouv nor, yie muangx haaix joux Ging-Sou gorngv nor, yie cảm thấy yie mv đồng ý joux Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mv maaih sienx fim. Đôi khi yie mv maaih Ziouv, yie vẫn yiem bình thường. Doic hitv haaix nor Ziouv gorngv yie ziangh weic sienx fim. Ziangh Ging-Sou gorngv, ninh maaih khoảng biei từ, biei joux gorngv mô tả sienx fim nyei jauv orqc. Nên se gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo ziangh, mbuo vẫn ziangh, mv baac mbuo hnangv mbuo ziangh hnangv yietc norm mức độ ka'lengc orqc. Se gorngv mbuo maaih ziangh maengc, gọi là sự sống Zoe orqc, giảng Tin-Hungh ziangh nyei buonc aqv. Ziangh nor đời sống siêu nhiên fai sự hài hòa trật tự yie laaic nor, yie se gorngv meih ziouc kungx maaih sienx fim ziouc ziangh duqv yie laaic hnangv. Se gorngv meih mv maaih sienx fim nor, meih ziouc ziangh hnangv yietc laanh mienh mv sienx Ziouv, ziouc vopv faaux vopv njiec, hnyouv mun nzauh kouv butv naaiv butv wuov. Nên hnangv naaic, sienx fim là haaix nor cực kỳ quan trọng. Hitv naaiv mbuo lomh nzoih koi yiemc Ging-Sou yiem sách Mác đoạn 1 câu 24 orqc. Mbuo mangc yiem mienh nyei Maako Sou da'1 zaang 24 wuov yiemc orqc. Maako Sou da'1 zaang 24 yiemc yiem mbuo mienh nyei Ging-Sou orqc. Maako Sou 1 zaang. Mbuo lomh nzoih maaih Ging-Sou nor mbuo lomh nzoih koi mangc oc. Sách Mác đoạn 11 câu 24. Câu Kinh Thánh kia sai lệch rồi. Nor jang wuov joux dorngc oc. Yiem Maako Sou 11 zaang 24 wuov yiemc. Weic naaiv yie mbuox meih mbuo, meih mbuo daux gaux tov haaix nyungc, oix zuqc sienx meih mbuo duqv wuov nyungc, ziouc za'gengh duqv aqv. Naaiv Ziouv gorngv mbuox hnangv naaiv. Hnangv naaic yie mbuox meih mbuo, bất cứ haaix nyungc meih tov, meih mbuo tov, lúc meih mbuo tov Ziouv, meih oix zuqc sienx gorngv meih ziouc nyanc duqv mi'aqv, meih ziouc duqv mi'aqv, meih ziouc duqv wuov nyungc. Yie oix gorngv nor ý nghĩa hnangv naaiv. Trước hết mbuo cần hiuv aqv, Ziouv Tin-Hungh laaix, ninh thành tín oc. Ninh se Tin-Hungh toàn năng oc. Ninh za'gengh hnamv mbuo. Yietc dauh Tin-Hungh hnamv mienh. Yietc dauh Tin-Hungh longx nhất tất cả tengx mbuo dauh dauh oc. Ging-Sou gorngv ninh ceix lungh duih mbiungc caux lungh yuoqv bun liemh mienh longx mienh caux mienh waaic mienh. Mv zeiz gorngv Ziouv kungx longx caux mbuo hnangv. Ziouv longx caux dauh dauh oc. Rồi mbuo tổ chức nor lễ Giáng sinh nor mbuo hiuv oc. Lời Kinh Giáng sinh, Giáng sinh là haaix nyungc? Là se Tin Lành oc. Hnangv nor, Tin Mừng lớn bun muôn dân oc. Mv zeiz kungx bun Do Thái hnangv. Mặc dù Do Thái lu gorngv lu se dân đặc biệt. Nên ngay cả thậm chí mbuo hiuv Tin Lành taux yiem Do Thái liuz ninh lan cuotv wuov deix người ngoại, thậm chí là maaih deix sứ đồ lu mbuo ziouc mv chấp nhận jauv. Weic zuqc lu nghĩ gorngv lu dân giao ước, lu se Áp-ra-ham ceix fun. Nên ngay cả thiên sứ tuyên bố gorngv nor, Tin Mừng là se hlo bun muôn dân oc. Rồi sau đó mbuo hiuv Singx Lon laaix ziouc hnangv yietc laanh mienh phục vụ yiem đền thờ oc. Ninh se gorngv ninh nyei m'zing buatc Đấng Cứu Thế oc, se Ziouv Yesu bun Đấng Cứu Thế se daaih bun tất cả lungh ndiev mienh oc. Cho nên Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv tất cả, dù butv zoih, dù yiem Việt Nam, Do Thái fai người Nga, dù gan haaix nor tôn giáo, Ziouv vẫn hnamv, Ziouv maaih ân điển. Nhưng yie se gorngv, mặc dù Ziouv nyei ân điển hnangv naaic, mv baac mv zeiz dauh dauh nhận duqv diuh jauv. Rõ ràng Ziouv Yesu vì daaih weic nor lungh ndiev mienh, mv baac kungx haaix dauh tiếp nhận, haaix dauh muangx sienx ninh, cingx nqemh zaaic duqv diuh jauv. Aamen, muoz-doic hnangv naaic. Ngay cả yietc diuh jauv, yie chứng kiến diuh jauv hnangv naaic. Yie mingh camv nor hội thánh ka'lengc oc. Yie mingh taux maaih ndiev nor jiu-baang nor, dongh wuov yie ngam sienx Ziouv, yie ngam zoux Ziouv gong nor, yie mingh taux wuov nor jiu-baang. Nor jiu-baang ziouc đông mienh oc, tầm khoảng 800.000 laanh oc. M'deix jiu-baang naaic lu tov Ziouv, naaic lu tov Ziouv rất hên. Lu hnyouv là rất khát khao lorz Ziouv oc. Se gorngv lu mbuo hnamv Ziouv lorz lu rất hnamv Ziouv oc. Nhưng mà khi yie jangx yie haiz wuov dauh faaux njaaux sou nor, ninh sou naaic gaax haaix dauh butv baengc nor, khoảng 90% lu sung buoz faaux. Nor hội thánh, nor jiu-baang rất jomc. Nor gouv naaiv yie gorngv, yiem nor hội thánh maaih dauh mục sư nor, tầm khoảng 1000 laanh doic lu mv uix duqv dauh mục sư. Lu vẫn mingh gux viết naaiv viết wuov, lorz nyanc. Yiem nor dorngx laaix thậm chí là maaih áp lực camv oc, thậm chí là phát điên faaux oc. Weic haaix diuc? Weic diuc hnangv naaiv, mặc dù Ziouv rất longx, ninh mbuo rất hnamv Ziouv, yie se gorngv lu mv hiuv Tin-Hungh nyei ân điển oc. Thậm chí lu sienx bieqc lu nyei, bieqc ý tưởng, Saadaan nyei ý tưởng, bệnh tật là se Ziouv bun daaih, njaaux mbuo oc. Lu mbuo sienx gorngv Ziouv bun mbuo jomc, bun mbuo khiêm nhường oc. Yie mbuo se gorngv, yie mbuo ziouc buangh wuov deix mienh jomc mienh, mv baac lu đầy kiêu ngạo. Yie buangh wuov deix lu mbuo butv zoih mv baac lu rất khiêm nhường. Cho nên vấn đề butv zoih jomc nor mv xác định duqv khiêm nhường fai mv khiêm nhường oc. Ging-Sou gorngv, nyaanh là se zuiz oc, zoux gorn oc, tham nyaanh oc. Nyaanh là se cội rễ của mọi điều ác oc. Chỉ se gorngv, khi gorngv taux tham nyaanh nor, butv zoih cũng có thể mắc phải, mienh jomc mienh yaac có thể mắc phải oc. Zeiz nyei mienh muoz-doic, yie buatc naaiv, càng gan Ziouv mingh càng chứng kiến zuiz nyei jauv laaix mv taaih dauh oc. Maaih deix faix dinh nor vẫn dorngc zuiz tà dâm oc. Có thể là mbuo zuiz mv guangc bun ninh oc. Maaih deix rất là gox mv baac vẫn dorngc zuiz oc. Nên thực sự là zuiz là ninh mv taaih haaix dauh oc, dù daic ninh mv taaih oc. Cho nên là nor vấn đề mv zeiz vấn đề nyaanh oc. Vấn đề là mbuo nyei động cơ yiem hnyouv oc. Aamen, mienh muoz-doic. Nên yie buatc haaix nyungc, tại sao mbuo sienx Ziouv nyei mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih deix cá nhân, tại sao maaih deix gia đình, mặc dù Ziouv longx bun gapv lu mbuo, mv baac lu mbuo mv nyanc duqv diuh jauv. Aengx maaih deix có vẻ như mv tov Ziouv camv ndongc ninh mbuo, cảm giác mv khao khát Ziouv ndongc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo rất tov fuqv. Nên yie nghĩ gorngv yietc norm nguyên nhân yie laaic se ninh mbuo heuc, ninh mbuo hiuv ninh mbuo sienx fim hnangv nor orqc. Weic zuqc ninh mbuo nyei sienx fim vì hnangv naaiv, juangc hnangv yietc diuh đường dây dẫn orqc. Meih có thể cạnh nor nhà máy điện rất là quyền năng, rất là hô hến. Se gorngv meih mv maaih dây điện nor, năng lượng laaix ziouc mv taux duqv meih laaic orqc. Hoặc là maaih diuh dây rất phai, nor năng lượng hạn chế daaih taux mbuo orqc. Nên nor vấn đề là đôi khi nor mbuo dauh dauh maaih Ziouv Tin-Hungh nyei quyền năng, Ziouv Tin-Hungh butv zoih orqc. Nhưng vấn đề là mbuo tiếp nhận duqv ninh naaiv haaix nor orqc, laaix se phụ thuộc bieqc mbuo orqc. Ninh phụ thuộc mbuo nyei sienx fim orqc. Chính vì sienx fim quan trọng hnangv naaic, yiem thư Rô-ma đoạn 12 sứ đồ Phao-lô ninh gorngv hnangv orqc, mbuo oix zuqc suy nghĩ orqc. Mbuo zuqc hnamv bình thường theo ei mbuo nyei sienx fim, dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei sienx fim orqc. Nên khi mbuo sienx Ziouv nor, Ziouv bun mbuo, từ tiếng Việt là ninh gorngv từ phù là nó, ninh rất là quý giá orqc. Bun mbuo yietc laanh yietc lượng đức tin orqc, yietc lượng sienx fim. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh yietc dauh mienh maaih yietc nyungc sienx fim ka'lengc orqc. Juangc hnangv bun muangx haiz wuov câu chuyện ngụ ngôn wuov orqc. Dongh wuov dauh ong ninh mingh wuov, ninh nzauh bun, dongh ninh mingh cuotv khỏi biauv ninh nzauh bun yietc dauh da'lengh, maaih dauh đầy tớ ninh nduqc da'lengh orqc, ninh zorqv opv jienv. Wuov dauh, baeqc dauh nor ninh longc nor ninh phát triển gấp đôi orqc. Cho nên là mbuo yietc laanh mienh nor Tin-Hungh ban bun mbuo yietc lượng sienx fim. Mbuo duqv opv, mbuo nungv opv, se gorngv mbuo opv laaix njiec nor hnangv nor, mv maaih tác dụng bun mbuo seix zaangc yiem naaiv ndau orqc. Và maaih lúc Ziouv naaic mbuo, mbuo nyei trách nhiệm là cần nyungc phát triển nor sienx fim orqc, longc ninh phát triển laaix faaux, Ziouv ziouc ceix fuqv bun mbuo ei diuh jauv orqc. Nên có thể gorngv, wuov dauh mienh hnangv maaih sienx fim hlo laaix, yie maaih sienx fim faix, yie se gorngv nor khởi đầu hnangv laaic nor, ninh maaih sienx fim hnangv laaic nor, Tin-Hungh taux wuov hnoi ninh phán xét haaix dauh duqv camv ziouc duqv camv orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Hnangv naaic yie suy nghĩ diuh jauv, ziouc doix mbuo yietc dauh ga'naaiv gox nor, zoux die maa nor, khi mbuo nyei gu'nguaaz cuotv yiem riêng chẳng hạn, thông thường mbuo se bun ninh của hồi môn orqc. Haaix dauh có thể bun nyaanh, bun mbuo mingh nyanc se jaa yinh, dangh jiem dangh nyaanh orqc. Maaih deix nor ga'naaiv gox lu bun nor, maaih deix nor thậm chí lu bun ninh gu'nguaaz ziangh nor công ty orqc, bun ninh gu'nguaaz, bun nor biauv chẳng hạn, bun ninh gu'nguaaz haaix nyungc có thể naaiv nor, ninh mbuo yietc nor khởi đầu bun ninh yiem ổn duqv orqc. Yie suy nghĩ, khi mbuo sienx Ziouv nor, mbuo se Ziouv Tin-Hungh nyei dorn orqc, gu'nguaaz orqc. Rõ ràng là Ziouv mv gaengh bun mbuo dorh mbuo nzuonx lungh orqc. Ziouv aengx bun mbuo ziangh yiem naaiv ndau. Weic dường như Ziouv Tin-Hungh hnamv, se gorngv yie bun nyei gu'nguaaz yiem naaiv ndau nor, phải bun nor haaix nyungc của hồi môn bun ninh orqc, bun ninh yiem ổn yiem naaiv lungh ndau, bun ninh phát triển yiem naaiv ndau orqc. Yie se gorngv mbuo mienh muoz-doic, se gorngv nyaanh zinh quan trọng nhất aqv. Yie se gorngv chắc chắn là Ziouv heuc fin-mienh bun mbuo yietc laanh nhựa đường, bun mbuo ziangh duqv ziangh doic orqc. Hoặc baeqc nyungc quý giá nor Ziouv ziouc bun mbuo nyungc, mv baac Ziouv Tin-Hungh gorngv sienx fim cingx daaih quan trọng, cingx daaih jaaix nhất orqc. Sienx fim cingx daaih, sienx fim là ninh kết nối taux yietc norm quyền năng taux Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic Ziouv bun mbuo yietc laanh mienh yietc lượng đức tin, yietc lượng sienx fim. Ngay cả mbuo nyei mbuo heuc zoux tín đồ orqc, là se mbuo maaih đức tin nyei laic orqc, mbuo oix zuqc duqv vinh dự mbuo duqv heuc taux tín đồ orqc. Mỗi mbuo yietc laanh mienh, mbuo yietc laanh maaih sienx fim yiem riêng mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Hỡi mienh muoz-doic, yiem naaiv ndau nor, mất haaix nyungc se mất, mv baac mbuo nungx bun mất mbuo nyei sienx fim orqc. Haaix nyungc ndortv yaac duqv. Yie gorngv, yie haiz Do Thái lu gorngv mbuox lu gu'nguaaz, nungx đầu tư bieqc của cải vật chất, đầu tư bất động sản orqc. Weic zuqc deix naaiv là có thể mất bất cứ lúc nào. Yiem lịch sử nor, lu mbuo từng mất hnangv laaic. Lu mbuo có thể ih hnoi naaiv, ih hnoi wuov zuqc bắt bớ các kiểu orqc. Và đúng là haaix nyungc ga'nyiec mangc buatc nyei liuz mv benx orqc. Nhưng gorngv là haaix nyungc, trí tuệ là ziouc quý nhất hơn nyungc-nyungc. Tất nhiên yie ziouc đồng ý diuh jauv weic zuqc Sa^lô^môn ziouc gorngv, khôn ngoan orqc, guai là ziouc cao giá trị nyaanh zinh orqc. Longc nyaanh, oix zuqc longc nyaanh maaiz guai orqc. Mv baac mbuo guai maaih tri thức nyei mbuo hiuv. mbuo gorngv taux camv dạng ka'lengc oc. Maaih i dạng khôn ngoan daaih yiem Tin-Hungh, geux yiem ndau daaih. Ziouv khẳng định gorngv yiem Tin-Hungh daaih, yiem lungh daaih nor, guai nyei buonc naaic ninh gauh maaih leiz. Bất cứ haaix nor tri thức fai khôn ngoan, thực ra naaic ninh mv xoay quanh taux Tin-Hungh, ninh mv tôn cao Tin-Hungh nyei vai trò nor, ninh oix zorqv petv Ziouv guangc nor, laaix se loại khôn ngoan yiem lungh ndau daaih, yiem ndau daaih, mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Cho nên haaix nyungc guai yiem Tin-Hungh daaih lorz ninh ziouc nqanx taux Tin-Hungh nyei mbuox. Yie sienx mv diuh jauv, thực ra là quý nhất yiem mbuo ih hnoi maaih nyei. Zuqc mbuo haaix nyungc cuotv, mbuo mv zoux ndortv oc, laaix se mbuo nyei sienx fim caux Ziouv Tin-Hungh. Aamen, mienh muoz-doic. Nên se gorngv meih oix motv mv nyungc motv wuov nyungc, mv baac se gorngv meih mv motv sienx fim nor, thực ra meih mv motv nyungc. Yie hiuv ziangh hnyangx jiex ziangh, maaih deix mienh muoz-doic ziouc motv maanc naaiv wuov oc. Và yiem naaiv ndau nor, seix zaangc nor mv zaengx dunh deix jauv oc. Đôi khi yie suy nghĩ hnangv naaiv, maaih deix mienh daic, lunx daic hnangv naaic, yie suy nghĩ maaih deix gorngv, sienx Ziouv nyei mienh ziouc buangh zuqc hoạn nạn naaiv wuov, buangh zuqc kouv naaic. Đôi lúc mbuo naaic nor câu hỏi, naaiv sienx Ziouv nyei mienh naaic gux buangh deix jauv. Yie hiuv yietc diuh oc, là yietc laanh mienh đời sống naaiv mbuo mv hoàn hảo oc. Từ nhân cách ziouc mv hoàn hảo oc. Mbuo nyei seix zaangc ziouc mv hoàn hảo yiem naaiv lungh ndau naaiv oc. Nên hnangv naaic, meih nyei hnaangx nyanc kuv ndongc haaix cũng có thể maaih norm hatc sỏi yie laaic fai. Cho nên là mv norm đời sống mbuo hnamv Ziouv ndongc haaix, mbuo duqv fuqv ndongc haaix, mv chưa chắc mbuo maaih giai đoạn nor mbuo ziouc zuqc kouv oc. Maaih lúc mbuo buangh zuqc thử thách oc. Maaih lúc mbuo buangh, mbuo haiz nzauh oc. Laaix se tất nhiên là bình thường. Nên mbuo mv tưởng tượng gorngv yiem naaiv ndau kungx maaih njien-youh hnangv oc. Aamen, mienh muoz-doic. Mbuo mv bao giờ tưởng tượng hnangv naaic. Nên có thể ih hnoi hnyangx jiex nor, meih mbuo motv maanc haaix nyungc, mv baac mv bun motv mbuo nyei sienx fim oc. Se gorngv motv sienx fim nor, mbuo ziouc daaux nzuonx guaax Ziouv các kiểu oc, là nguy hiểm. Se gorngv meih mv motv sienx fim nor, meih ziouc mv motv haaix nyungc. Nên se gorngv mbuo để ý Áp-ra-ham oc. Khi ninh duqv Ziouv kêu gọi, ninh gan Ziouv oc. Áp-ra-ham là se tổ phụ mbuo nyei đức tin oc. Và rõ ràng Ziouv ceix fuqv bun ninh rất là camv jiem nyanc oc. Gu'nguaaz dorn sieqv maaih nzoih. Nhưng mà norm hnoi, Áp-ra-ham nyei đời sống là hnangv nor, ninh maaih nyungc cuotv naaiv. Khi tài sản rất camv aqv, và đầy tớ, Lót nyei đầy tớ kiểu Áp-ra-ham bắt đầu giành chào, maaih nyanc zinh camv aqv. Súc vật maaih camv. Ndau mv gaux bun i laanh yiem oc. Và cuối cùng Áp-ra-ham kiểu ninh fun, mbuo oix zuqc bun nqoi oc. Mbuo mv yiem gapv duqv weic zuqc mv nor ndau hepc aqv. Và se gorngv meih chọn zaaix bung nor, yie chọn mbiauz bung. Ging-Sou gorngv nor, Lót chọn wuov nor dorngx, doix hnangv gorngv vườn địa đàng yiem Tin-Hungh nyei dorngx nor oc. Rất là uix taux saeng longx, là se yietc nor aengx maaih thành phố nữa, rất là aengx maaih thành phố đô thị oc. Và nhường bun Áp-ra-ham dường như hnangv nor, yiem sỏi đá maaih buangv liuz oc, zoux duqv nyungc oc. Sau nor ziangh hoc cảm giác hnangv nor, Áp-ra-ham mất nyungc, mất liuz liuz tất cả oc. Yie mbuo doic nyei, Áp-ra-ham wuov norm ziouc ninh nzauh maiv? Yie nghĩ chắc chắn ninh nzauh oc. Mv zeiz kungx Áp-ra-ham nzauh, mà ninh nyei auv thậm chí là nzauh gux hemx naaiv hemx wuov, meih naaiv gux dorh dauh dorn mingh mv baac hitv ninh nzaeng liuz deix hnangv naaic. Nhưng thế nào đầy tớ ziouc vẫn gorngv mbuox Áp-ra-ham gorngv hnangv naaic, mbuo nyei ông chủ hnangv nor, rất mường Ziouv mv baac hnangv nor laaix hungx laaix, ziangh nor seix zaangc naaiv hungx laaix naaiv ziangh duqv. Nhưng mienh muoz-doic, ngay wuov norm ziangh hoc Ziouv taux gorngv, Áp-ra-ham oix zuqc mangc faaux phương Nam, phương Đông, phương Tây, haaix nyungc meih mangc buatc yie, yie ban bun meih đều butv zoih yaac longx. Áp-ra-ham mangc buatc nor dorngx Bắc Nam Đông Tây liuz mangc buatc Lót ziemx liuz oc. Thực ra Áp-ra-ham mv motv nyungc oc. Đúng là yietc thời gian nor ninh aengx hồi phục duqv, zeiz nyei mienh muoz-doic. Nên se gorngv meih maaih sienx fim ih hiuv meih motv, meih ziouc zorqv duqv guix norm siang-hnyangx. Taux motv 2018 nor, 2019 nor meih an Ziouv yiem da'yietv, meih zorqv meih sienx fim an Ziouv, meih ziouc maaih, tiếp tục maaih oc. Ging-Sou gorngv nyungc, Ging-Sou gorngv nyungc, zoux zaqc nyei mienh nor, ninh zuqc zorqv, ninh ziouc bồi thường siec nzunc oc. Mienh muoz-doic, mbuo yêu cầu Satan ziouc bồi thường oc. Aamen, mienh muoz-doic. Mv norm hnyangx taux, siang-hnyangx taux nor se mùa gặt oc. Mbuo quan trọng lĩnh vực se quý giá oc. Yie nghĩ gorngv mùa gặt bun camv norm lĩnh vực oc. Mbuo gorngv mbuox ga'hlen mienh, mv hnyangx nor se hnyangx mùa gặt oc, tranh thủ oc. Cingx hnangv naaic, sienx fim quan trọng hnangv naaic. Ging-Sou gorngv luôn luôn heuc mbuo oix zuqc butv zoih sienx fim oc. Và mbuo daaux nzuonx a'jang wuov joux Ging-Sou yiem Maako Sou da'1 zaang 24 yiemc. Bất cứ haaix nyungc meih mbuo tov. Nên 2019 naaiv, mbuo naaic Ziouv, Ziouv aac, Ziouv oix ceix fuqv bun haaix nyungc yie? Ziouv oix zoux haaix nyungc yiem yie? Và khi maaih norm ý tưởng taux nor, maaih deix ước mơ an faaux nor, mbuo zuqc tov Ziouv. Và naaiv Ziouv nyei waac gorngv, bất cứ haaix nyungc meih mbuo tov, yiem wuov lúc meih mbuo tov Ziouv nor, meih oix zuqc sienx gorngv meih chắc chắn nhận duqv mi'aqv. Có nghĩa là haaix nyungc? Haaix nyungc meih tov Ziouv laaix mv gaengh maaih oc, mv gaengh taux, mv baac yiem meih sienx fim nor, meih maaih ndaangc sienx fim. Ging-Sou gorngv, diuh jauv ziouc ceix fuqv duqv bun meih. Nên naaiv se yietc norm nguyên tắc oc, rất là đơn giản, nhưng cực kỳ gian nan oc. Nor haaix nyungc? Trước khi maaih diuh jauv yiem ga'nyiec nor, mbuo nyei hnyouv oix zuqc maaih ndaangc yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mienh muoz-doic, mbuo suy nghĩ mv norm nguyên tắc naaiv cực kỳ hnangv nor quyền năng oc. Nên hnangv naaic, mbuo mv guaax chủ tâm thay đổi mbuo ga'nyiec nyei ga'naaiv oc. Mbuo chủ tâm thay đổi mbuo nyei hnyouv oc. Weic zuqc trước khi mbuo maaih yiem ga'nyiec nor, mbuo maaih yiem gu'nyuoz ndaangc oc. Nên yietc laanh mienh henv nor, yietc laanh mienh henv yiem gu'nyuoz hnyouv nor, henv yiem gu'nyuoz ndaangc oc. Yietc laanh mienh baengh orn aqv, baengh orn yiem gu'nyuoz hnyouv oc. Yie se gorngv mbuo dauh dauh nor, deix jauv đều daaih yiem Ziouv daaih. Ziouv se dauh nguồn phước. Rõ ràng mbuo sienx gan maaih sienx fim. Yie se gorngv mbuo maaih mv norm jiu-baang naaiv hnangv naaiv, se daaih taux maaih yiem sienx fim ndaangc oc. Mbuo maaih yiem khoảng 65 tỉnh thành oc, bắt đầu maaih khải tượng yiem mbuo nyei sienx fim ndaangc oc. Tất cả nyungc-nyungc ninh đều haaix nyungc, nyungc-nyungc ninh maaih yiem ga'nyiec daaih. Trước khi ga'nyiec daaih, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz oix zuqc maaih ndaangc. Nên chính hnangv naaic, trước khi Ziouv Tin-Hungh oix zoux haaix nyungc yiem ga'nyiec mbuo nyei seix zaangc nor, mbuo oix zuqc mangc buatc Ziouv ziouc ceix fuqv bun yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv ndaangc. Ziouv ceix fuqv bun mbuo bằng haaix nyungc gaengh? Mục sư gorngv, Ziouv mv zeiz an yiem ngaaic lungh ndortv njiec oc. Ziouv mv zeiz dox yiem ngaaic njiec oc. Weic zuqc hnangv naaic se nzaac oc, zeiz nyei mienh muoz-doic. Nhưng Ziouv bun mbuo, bun mbuo weic zuqc ei ninh nyei waac, ninh nyei waac, ninh nyei ý tưởng, bởi ninh nyei khải tượng oc. Từ naaic, từ ninh nyei waac aqv, ninh sáng tạo xuất nyungc-nyungc, zeiz nyei mienh muoz-doic. Nên hnangv naaic, haaix nyungc haaix dauh njaaux, đặc biệt là njaaux, dongh yie njaaux Ziouv nyei waac, yie buatc sienx fim quan trọng nhất. Weic zuqc waac ninh cuotv duqv nyungc-nyungc oc. Nên maaih deix mienh gorngv, mv deix ziex dauh mục sư nor gorngv za'baengx hnangv. Có thể là maaih norm ơn gorngv za'baengx, ơn quan trọng oc. Yie, anh ngài cô Thủy mv đồng ý nor jiex ma'gaeqv oc. Yie hiuv norm ơn rất là quan trọng. Thực ra Ziouv là ngôi lời oc. Nên thực ra là ý tưởng có thể là khải tượng từ Chúa oc. Nên mbuo gieo rắc deix jauv nor, jiex doix mbuo gieo hạt giống nor, se gorngv yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo tiếp nhận deix nor, ziouc kết quả 30, 60, 100 lần oc. Và norm kết quả là hnangv nor, là kết quả mangc duqv buatc oc, mbuo heuc zoux fuqv oc, fai kết quả yiem mbuo seix zaangc oc. Nên hnangv naaic, trước khi mbuo, Ziouv zoux haaix nyungc yiem ga'nyiec nor, Ziouv ziouc an deix jauv yiem gu'nyuoz mbuo hnyouv ndaangc. Ninh nyei ý tưởng, Ziouv nyei waac, ninh nyei khải tượng, bun mbuo mangc duqv buatc yiem mbuo thuộc linh oc. Wuov norm ziouc mbuo nyei trách nhiệm nor hnangv, mbuo cần oix zuqc zorqv Ziouv, mbuo nyei sienx fim dongh wuov deix sienx fim Ziouv bun mbuo wuov. Mbuo nyei tâm thần đức tin yiem mbuo nyei hnyouv là khả năng có thể mbuo sienx duqv. Yie se gorngv mbuox mienh muoz-doic, khi mbuo sienx Ziouv, Ziouv bun mbuo siang-hnyouv oc. Sứ đồ Phao-lô gorngv là se siang-hnyouv, sienx fim nyei hnyouv oc. Mienh muoz-doic để ý dongh yie mv gaengh sienx Ziouv, mặc dù yie muangx Ziouv nor yie ziouc nghi ngờ oc. Yie buatc yie buatc truyền giảng hnangv fih dangx yie, yie nghĩ naaiv gorngv dựng hnangv, bun yietc laanh mienh tầm khoảng 50 đô liuz mbuo daaih hnangv. Yie bây giờ hitv khoảng tầm triệu laanh hnangv nor bun yietc laanh 50 đô duqv oc. Nên đôi khi mbuo maaih vô tín là maaih sienx fim cực kỳ hlo oc. Nên maaih deix mienh kể hnangv nor, đấy, Ziouv zoux wuom, khi mà dân Do Thái quỳ biển đỏ hnangv nor, wuov norm ziangh hoc wuom hnangv quỳ duqv biển đỏ duqv. Cho nên sienx Ziouv nyei mienh naaic gorngv geu phép lạ gauh hlo oc, weic zuqc wuom ngam taux naaiv zaux naaiv ziouc caaiv duqv ziangh nor Ai Cập opv duqv mienh daic oc. Nên hỡi mienh muoz-doic, trước khi mà Ziouv ceix fuqv haaix nyungc bun mbuo yiem ga'nyiec nor, ninh an ninh nyei ý tưởng khải tượng, ninh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv ndaangc oc. Và mbuo cần oix zuqc Mbuo oix zuqc zorqv sienx fim sienx orqc. Yie se gorngv mbuo oix zuqc maaih sienx fim, mbuo nyei hnyouv maaih sienx fim. Khi mbuo mv gaengh sienx Ziouv nor, hnangv nor, rất là kỳ lạ. Dongh wuov hnoi yie sienx Ziouv nor, tự nhiên yie cảm thấy gorngv tin-dorngh deic nyuoqc yie ziouc sienx, yie ziouc sienx orqc. Ndaangc wuov hingv nor yie hnangv mv sienx deix jauv. Yie gorngv, ôi, thôi, thôi, gan Ziouv laaix ziouc longx orqc, thay đổi duqv mbuo nyei seix zaangc orqc. Naaiv mbuo, mv baac sau khi sienx Ziouv liuz, tự nhiên maaih nyungc thay đổi nyei hnyouv, và yie hiuv là se yietc lượng đức tin sienx fim Ziouv ceix fuqv bun yie orqc, dongh ih zanc mbuo maaih nyei orqc. Nên ih zanc maaih camv mienh gorngv, daaih taux hội thánh cẩn thận orqc, daaih taux jiu-baang có thể rất nghi ngờ camv nyungc, cẩn thận. Maaih lúc nor ninh heuc faaux lorz bùa mê hay các kiểu orqc. Gorngv haaix nyungc ziouc sienx liuz orqc. Liuz mbuo gorngv ziouc maaih lý yietc phần orqc. Và khi mbuo koi hnyouv zipv Ziouv nor, sienx fim ziouc taux. Mbuo nyei hnyouv maaih sienx fim, mbuo sẵn sàng dễ tiếp nhận Ziouv nyei waac. Cho nên mbuo sử dụng nor khả năng mbuo tiếp nhận dongh haaix nyungc Ziouv gorngv mbuox mbuo. Aamen, mienh muoz-doic. Nên haaix dauh sienx, juangc hnangv vua Yôsaphat ninh gorngv, mbuo zuqc bangc Ziouv Tin-Hungh mbuo ziouc duqv baengh orn. Gan lối tiên tri mbuo gorngv nyei jauv mbuo ziouc duqv baengh orn. Yie haiz maaih camv doix deix ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, ninh mbuo gorngv, maaih deix ninh mbuo tov Ziouv nor, ninh mbuo gorngv laaix Ziouv an nyungc yiem meih mbuo nyei hnyouv. Se gorngv nyungc mv maaih yiem meih mbuo hnyouv, ninh mv daic haaix dauh, zeiz nyei mienh muoz-doic. Se gorngv vô tín nor mbuo ziouc maiv leiz nyungc. Nên hnangv naaic, oix zuqc zorqv naaiv tiếp nhận. Nhưng yie gorngv yietc norm nguyên tắc bun meih mbuo orqc. Saadaan ninh ziouc hiuv norm nguyên tắc orqc. Trước khi maaih nyungc yiem ga'nyiec, ninh maaih yiem gu'nyuoz ndaangc orqc. Nên bun ninh có thể cướp, giết, hủy diệt mbuo baamh mienh nor, ninh ziouc gieo rắc deix jauv yiem mbuo hnyouv ndaangc. Bắt đầu gieo rắc guie giấc mơ ác mộng naaic, beiz buonc naaic, meih mbuo beiz buonc, meih mbuo bao giờ beiz buonc nyei fai? Maaih camv mienh mv hiểu nor, ziouc mingh mangc thầy bói, mangc naaiv mangc wuov orqc. Bắt đầu gorngv naaiv gorngv wuov. Yie maaih dauh nyaam ziouc hnangv naaic, ninh gunv mingh mangc bói liuz wuov gorngv, mv hnyangx wuov nyungc, wuov hnyangx gia đình butv nyungc, nhưng maaih camv nyungc bất công bieqc taux deix jauv orqc. Nhưng yie mbuo ziouc auv nauv deix jauv, yie mbuo bẻ ganh deix lời rủa sả naaic, vô cớ laic orqc. Nên đúng là hnangv nor, yiem seix zaangc ninh mbuo gorngv, bói laaix cuotv mienv orqc. Toàn gieo ga'nziex nyei jauv an njiec hnyouv yiem ga'nyiec, dongh Saadaan nyei ý tưởng laaix naaiv nor, tuổi bồn chín naaic, tuổi năm hạn naaic, tuổi xây biauv naaiv wuov naaic, ngày lẻ naaic, buangh mienh sieqv naaic, buangh camv nyungc jauv orqc. Nyungc-nyungc deix ý tưởng laaix se yiem Saadaan daaih orqc. Và nếu mbuo nor, mbuo tiếp nhận deix jauv nor, yietc norm dấu hiệu mbuo tiếp nhận laaix se gorngv nyungc mbuo ziouc gamh nziex orqc. Và khi mbuo gamh nziex nor, Saadaan ninh ziouc hành động deix jauv orqc. Nên hnangv Gióp yiem Ging-Sou gorngv, haaix nyungc yie ga'nziex ziouc daaih taux kinh khủng, ninh ziouc daaih taux da'ong nyei seix zaangc. Và zuqc da'ong ninh luôn luôn dorngc zuiz, ninh rất là ga'nziex mất guaax, mất naaiv mất wuov orqc. Mienh muoz-doic, naaic se yietc norm gaengh koi bun Saadaan bieqc orqc. Yie bản thân ziouc maaih camv zuonx hnangv naaic. Yie chiến đấu thuộc linh nyei naaic, maaih camv nzunc nor kinh khủng, cách naaiv tầm khoảng 10 lengh hnyangx orqc. Wuov norm ziouc yie cảm thấy hnangv nor, địa ngục nổi phào orqc. Hnangv dorh ninh heuc ninh oix nyanc mbuo orqc. Nhưng yie hoqc duqv diuh, yie hoqc duqv nor thẩm quyền, Cơ Đốc nhân orqc. Yie hiuv nor gamh nziex nyei jauv laaix, haaix nyungc yiem Saadaan daaih laaix ninh ziouc gieo rắc gamh nziex orqc. Mbuo nyei tâm trí naaic hnangv gorngv gaengh nor. Thông thường guie haaix nyungc mbuo muangx mbuo haiz nyei jauv nor, mbuo nyei cảm xúc laaix ninh dorh naaiv. Se gorngv mbuo mv ga'nziex nor, ninh ziouc an bieqc gamh nziex nyei jauv yiem mbuo hnyouv. Yie hoqc duqv diuh laaix yie có thể, yie zoux duqv, zoux zuqc yiem nyei tâm trí. Ging-Sou gorngv mbuo maaih norm quyền orqc. Yie gorngv haaix nyungc mbuo zuqc hnamv taux leiz diuh jauv, yie có thể zoux zuqc duqv nyei tâm trí. Yie có thể hương duqv nyei tâm trí mingh taux haaix hương orqc. Nên hnangv naaic, dongh maaih deix haaix nyungc ý tưởng gamh nziex ninh dọa yie guon nor gaengh orqc, yie mv haiz ga'nziex nyungc jauv orqc. Nên yie hiuv maaih deix luov ga'nziex mienv ziouc tự laic orqc. Yiem biauv nduqc laanh nor, buatc nor koi nor, ý tưởng nor ziouc bắt đầu koi mbuo nyei gaengh nqoi ziouc kích hoạt mv yaac yiem biauv nduqc laanh orqc. Guie mbaih tha maa ziouc hnangv laic orqc. Guie daic nyei dorngx laic cảm giác haaix dauh mbui nor, haiz ndiangx mbui plopv plopv nor, ziouc ý tưởng gamh nziex hnangv nor, bun nor ý tưởng mbuo hoảng sợ orqc, ga'nziex orqc, ziouc biaux orqc. Nên mbuo nyei tâm trí naaic tự nhiên hnangv nor, ndongc laanh hnoi zanc laaix yie koi duqv guon duqv nyei tâm trí orqc. Haaix dauh oix zoux nyungc, haaix dauh gorngv nyungc naaiv wuov, mv baac yie vẫn nyanc longx, yie vẫn bueix njormh, mv maaih aengx ảnh hưởng taux yie. Nhưng wuov norm hnoi muonz zanc taux, yietc norm sự tấn công taux nyei seix zaangc orqc. Bắt đầu yie bueix, bắt đầu yie nor ác mộng kinh hoàng daaih taux. Yie cảm thấy là yie butv baengc daic oc. Mienh muoz-doic, khi yie lorz duqv buatc, yie cảm nhận duqv yiem ndaangc mv bung naaiv yie haiz mun oc. Mienh muoz-doic, nor tư tưởng loe taux là, ô, meih daic oc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Khoảng buo biei hlaax nyieqc, yie mv gorngv mbuox haaix dauh, để mv bun nor ý tưởng zoux tổ yiem nyei hnyouv gu'nyuoz, và yie hingh ninh. Và maaih lúc nó chả mv buatc haaix vấn đề gì, nhưng yie đảm bảo, se gorngv wuov hnoi yie sueih zanc yiem thuộc linh nor, chắc chắn ih hitv yie tiêu đời daic lauh oc. Ziouc doix wuov dauh mục sư Giang Đê Châu ninh, ninh gorngv oc, ninh ngamv douc sou yiem phổ thông. Tự nhiên một hnoi thầy giáo gorngv, dễ butv baengc phổi fai ung thư phổi oc. Tự nhiên là bắt đầu ninh gorngv ninh ám ảnh nor ga'nziex nyei jauv oc. Và đúng là khi ninh 20 lengh hnyangx, ninh butv baengc, và gorngv tầm khoảng biei hlaax nyieqc ninh daic oc. Nhưng laengz zingh Ziouv, Ziouv sai yietc dauh cô sứ giả yiem học sinh phổ thông oc, zoux zungv bun ninh sienx Ziouv oc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Ih zanc ninh vẫn ngamv ziangh, Ziouv vẫn bun ninh ziangh, nhưng mà duqv 80 hnyangx oc. Nên Ziouv hành động bun mbuo quyền tự do lựa chọn oc, ninh mv áp đặt bun mbuo. Ziouv mv bắt mbuo nhận oc. Ziouv gieo deix ý tưởng, khải tượng, Ziouv nyei waac taux. Và se gorngv mbuo tiếp nhận deix jauv, mbuo weic mbuo sienx fim nor, mbuo ấp ủ deix jauv, maaih lomh hnoi ninh ziouc cuotv, ninh ziouc mangc buatc nor kết quả oc. Saadaan ninh ziouc hnangv naaic. Trước khi ninh oix cướp tai hủy diệt mbuo nor, ninh ziouc gieo rắc ga'nziex nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Se gorngv mbuo tiếp nhận deix jauv, yie se gorngv haaix nyungc, ninh ziouc cuotv oc. Ninh ziouc cuotv. Nên mbuo hnamv 2019 naaiv haaix nor? Maaih deix mienh mangc bieqc Việt Nam u ạp, mv baac yie mv mangc buatc u ạp. Yie mangc buatc nor đất nước duqv phúc. Weic haaix diuc hnangv naaic? Weic zuqc nor ndau Ziouv ziouc taux thăm liengc mbuo nanv. Tất cả camv nor dấu hiệu, nor nước mv ndongc wuov nor nước. Nhưng mà yie sienx Ziouv là se quyền năng. Và mbuo hiuv nor, Phấn Hưng se taux mbuo Việt Nam oc. Phấn Hưng là ziouc thay đổi duqv nyungc-nyungc. Aamen, mienh muoz-doic. Nên yiem mbuo hnyouv buatc haaix nyungc siang-hnyangx nor hnyangx taux, mbuo nyei hnyouv buatc nor jiu-baang siang, mbuo nyei hnyouv tiếp nhận yiem mbuo nor siang-hnyangx bun mbuo nyei seix zaangc, bun mbuo nyei biauv nyuoz. Se gorngv deix jauv daaih yiem Ziouv daaih nor, meih tiếp nhận, meih sienx nor, ninh ziouc cuotv yiem mbuo nyei seix zaangc. Và yiem mbuo nyei seix zaangc ziouc maaih naaiv nor, mbuo zuqc nyouc wuov deix dongh ga'nziex nyei jauv, mbuo zorqv guangc mingh dongh Saadaan an nyungc ga'nziex yiem mbuo hnyouv hnangv naaic. Yiem Ziouv, yie gorngv deix jauv, yie mv sienx bieqc sự ăn may oc. Kiểu xổ số fai deix jauv liuz yie mv sienx oc. Fai maaih deix nghi gorngv đầu đề bất thình lình maaih norm hnoi tự nhiên mbuo trở thành tỷ phú oc. Yie mv sienx deix jauv nyanc may naaic. Đúng là yiem mbuo seix zaangc, yiem seix zaangc maaih deix mienh nyanc may naaiv wuov, mv baac Ging-Sou gorngv haaix nyungc daaih siemv ninh ziouc mau liuz oc. Zeiz nyaiv mienh muoz-doic. Đặc biệt là se gorngv mbuo yiem Ziouv, duqv Ziouv zien Ziouv nyei phước hạnh, yie se gorngv ninh mv zeiz daaih một cách ăn may fai bất thình lình oc. Đôi khi mbuo kungx mangc wuov deix sienx Ziouv nyei mienh, re carbon ki, hoặc wuov deix mbuo buatc camv deix mienh kết quả yiem seix zaangc oc. Mienh muoz-doic, mv zeiz gorngv tự nhiên Ziouv doh nzouh yiem, doh Singx Lingh yiem ngaaic njiec bun ninh oc. Se gorngv mbuo để ý, sứ đồ Phao-lô ninh gorngv oc, se gorngv mbuo doqc Công vụ Sứ đồ, khi mà jiu-baang yiem An^ti^ốt aqv, ninh mbuo zei nyanc tov Ziouv oc. Ninh mbuo tov Ziouv, ceng Ziouv oc, kiêng nyanc. Singx Lingh daaih taux nor dorngx hội, dauh lãnh đạo là bieqc riêng Baulo kiu Ba^na^ba oc. Và buangh zuqc dongh ninh mbuo deix gong ninh mbuo zoux oc. Wuov norm ziouc mbuo hiuv dongh dường như sứ đồ Phao-lô naaic, ninh bắt đầu bước bieqc chức vụ zoux Ziouv nyei gong oc. Nhưng mienh muoz-doic oix zuqc để ý Ziouv nyei waac gorngv bieqc riêng cuotv Ba^na^ba kiu Baulo zoux yie nyei gong, yie heuc ninh zoux oc. Deix jauv là se yiem quá khứ oc. Có nghĩa là haaix nyungc? Ba^na^ba là kiu Baulo naaic, ninh mbuo nhận duqv nor sự kêu gọi nyei aqv. Yiem ninh mbuo hnyouv maaih deix jauv nyei aqv. Yie đảm bảo sứ đồ Phao-lô chắc chắn ninh mangc buatc nor giấc mơ oc. Ninh mangc buatc yiem khải tượng oc. Ninh mingh thuyền, mingh yangh zaux, mingh khắp lungh ndiev yiem dân ngoại yiem nor thời kỳ oc. Ziouc hnangv mục sư Ih Chan, ih zanc naaiv, Chủ tịch Hiệp hội Lay Sự Sống Quốc tế oc. Khi mà ninh dongh thời sinh viên aqv, ninh mangc buatc yietc chuyến bay yiem ninh nyei tâm chỉ, yiem ninh nyei khải tượng, ninh zueiz jienv ngaaic máy bay nor mingh naaiv mingh wuov. Mv baac đúng ih zanc naaiv ninh buatc haaix laaic, deix jauv laaix có thể maaih ndaangc yiem ninh hnyouv ndaangc nyei oc. Nyei bản thân, bản thân mienh muoz-doic, ih zanc meih mbuo maaih nyei, thực ra là mbuo maaih ndaangc nyei oc. Nên Ba-lô kêu Ba-na-ba laaix hnangv nor, ninh mbuo maaih norm khải tượng, ninh mbuo nhận duqv norm sự kêu gọi oc. Và naaiv chỉ cứ thảo thời điểm ninh bày lộ cuotv hnangv naaic, mbuo nungc zuoqv haaix nyungc ăn may fai oc, fai bất thình lình haaix nyungc tự nhiên, njien hnoi mbuo trở thành baeqc laanh oc. Nor mbuo mv maaih deix jauv oc. Nor mbuo nungc zuoqv kiểu jauv oc, mất mbuo nyei công hnangv. Doix ga'nyiec mienh luv gorngv, thôi mbuo nungc zueiz jienv laaic nor bày buatc oc, nungc bày buatc oc. Nyungc-nyungc yiem ga'nyiec tất nhiên phải yiem maaih yiem gu'nyuoz hnyouv oc. Mbuo zuqc ấp ủ yiem gu'nyuoz hnyouv, taux ziangh hoc ninh ziouc cuotv ga'nyiec oc. Nên hnangv naaic, mbuo zuqc hnamv taux mbuo nyei seix zaangc. Mbuo hiuv dongh maaih deix Ziouv gorngv trực tiếp mbuox mbuo, maaih deix Ziouv nyei waac gorngv mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh. Cho nên mbuo nungc zuoqv, Ziouv, Ziouv meih gorngv mbuox yie, Ziouv, Ziouv oix zorc longx bun yie maiv? Ziouv gorngv Ziouv oix nyei aqv, nungc naaic aqv. Zeiz nyei mienh muoz-doic. Maaih deix thanh niên gorngv yie nên longc auv mv longc, mv nungc naaic deix jauv aqv. Ging-Sou gorngv laaix nyungc, baamh mienh nduqc laanh yiem mv longx oc, cứ thế mà faaux oc. Ging-Sou gorngv naaic oc. Nên hnangv naaic, yie gorngv mbuox meih mbuo mienh muoz-doic hnangv naaiv, maaih camv kang Ging-Sou gorngv rất chắc chắn liên quan taux mbuo nyei sức khỏe naaic. Ziouv oix mbuo henv maiv? Chắc chắn hnangv naaic. Ziouv ziouc gaengh mbuo nyungc-nyungc baengc yiem ziepc nzaangc jaax oc. Mbuo mv zuqc ndaam oc. Mbuo naaic gaax, Baulo kêu Ti-mô-thê haaix nyungc? Nungc naaic aqv, faaux tin-dorngh naaic ninh. Ging-Sou gorngv rất rõ ràng hnangv naaic. Nên maaih nzunc yie gorngv, doqc Ging-Sou mbuo oix zuqc hiuv. Thực ra là lý do là mbuo oix zuqc hiuv zuqc lộ trình oc. Haaix nyungc là Ziouv nyei ý muốn bày tỏ mbuo rất là rõ ràng, mbuo nungc nghi ngờ deix jauv, mbuo nungc mangc naaiv mangc wuov, wuov dauh mienh naaiv wuov, laaix se wuov dauh mienh mbuo mv quan tâm oc. Aamen, mienh muoz-doic. Meih nyei gong nor, Ziouv gorngv meih oix zuqc sienx aqv. Nên hnangv naaic, liên quan taux mbuo nyei sức khỏe, liên quan oix mbuo henv nor, gorngv mbuo, gorngv ga'hlen mienh, Ziouv oix meih henv oc. Gorngv mbuo ga'hlen mienh, Ziouv oix meih zorc longx oc. Liên quan taux nyaanh zinh, Ziouv oix meih maaih dư dật maiv, mienh muoz-doic? Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu trở nên jomc bun mbuo trở nên butv zoih. Nên Ziouv oix mbuo duqv chu cấp. Ziouv oix mbuo maaih hnyouv jangv zoux duqv camv nyungc longx. Nên nungc sienx gorngv mbuo jomc kouv nor, mbuo nungc sienx bieqc deix jauv, mbuo nungc nghi gorngv mbuo nyei die jomc, mbuo nyei ong jomc, mbuo ziouc jomc nor, hoặc là mbuo maaih baeqc dauh die. Zeiz nyei mienh muoz-doic, mbuo maaih yietc dauh die yiem ngaaic lungh aqv. Nên bao giờ mbuo tưởng tượng duqv hoàng tử jomc maiv? Khi gorngv taux hoàng tử công chúa naaiv, mbuo bao giờ nghi là ninh mbuo jomc, nghi taux ninh mbuo mv maaih nyanc maiv? Kungx chỉ có ninh mbuo maaih nzaac jomc hnangv oc. Meih là se Tin-Hungh nyei, meih se, meih nyei die là se hungh, zoux hungh, vua trên muôn vua, chủ trên muôn chủ. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, haaix nyungc mbuo zoux nor, Ziouv oix meih thành công oc. Ziouv oix meih thành công. Ziouv oix ceix fuqv bun nyungc-nyungc meih buoz zoux. Sung meih buoz cuotv, gorngv haaix nyungc, Ziouv oix ceix fuqv bun nyungc-nyungc nyei buoz oix zoux. Nên maaih deix jauv, Ging-Sou gorngv dành bun mbuo dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh, và mbuo oix zuqc tiếp nhận deix jauv. Mienh muoz-doic, yie mv quan tâm haaix nor hội thánh yie haiz gorngv haaix, yie chỉ quan tâm taux Ging-Sou gorngv. Se gorngv Ging-Sou gorngv hnangv naaic se hnangv naaic. Aa dauh oix sienx haaix nyungc gaeqv mbuo. Jiex doix đầy dẫy Đức Thánh Linh yie sienx bieqc deix jauv. Và haaix dauh gorngv sienx nor maiv gaeqv. Luov vẩn là mbuo nyei gorx-youz, haaix dauh sienx ziouc nyanc duqv liemh orv liemh lai oc. Haaix dauh gorngv kungx nyanc lai hnangv, meih gunv kungx nyanc lai. Aamen, mienh muoz-doic. Se gorngv haaix dauh sienx, yiem Ziouv mv maaih sự đáp lời nyaanh zinh gaeqv ninh, gaeqv ninh sienx, meih vẫn duqv faaux tin-dorngh naaiv. Mv baac yiem meih seix zaangc nor meih ziouc duqv hạn chế, meih ziouc kouv oc. Nhưng se gorngv meih sienx, meih ziouc duqv la'nyungc oc. Rõ ràng hnangv nor, maaih dauh mienh gorngv hnangv naaiv, yie dungx butv zoih, yie dungx jomc, mv baac yie buatc butv zoih gauh longx jomc. Yie đồng ý nor quan điểm, yie ziouc rất là đồng ý oc. Meih mbuo mienh doic đồng ý oc. Mienh muoz-doic đồng ý nyei fai mienh muoz-doic? Oix zuqc gorngv ga'hlen mienh oix butv zoih fai jomc oc. Nên juangc hnangv wuov câu chuyện Áp-ra-ham oc. Trước khi dauh ong naaic, trước khi ninh maaih gu'nguaaz, ninh mv maaih diqc dauh gu'nguaaz oc. Ziouv daaih taux nziaaux bun ninh khải tượng camv doix ngaaic hlaa hleix yiem lungh nor orqc, hnangv sai-ziou yiem ndaauv nor orqc. Ziouv hnangv haaix nor, weic haaix diuc Ziouv zorqv ga'ngaaic haih fing kêu ga'ndiev sai-ziou gorngv mbuox mbuo? Đôi khi maaih deix waac nor Ziouv gorngv mbuox mbuo nor, mbuo zuqc gorngv mbuo mv dungx la'kuqv. Mbuo baamh mienh nor hơi la'kuqv orqc. Cho nên là mbuo zuqc fiev khải tượng cuotv bảng orqc, houc zuqc bun mbuo doqc duqv, bun mbuo bận rộn ndongc haaix, doix mbuo tiux nor, mbuo vẫn có thể doqc duqv, mbuo mv la'kuqv orqc. Nên yietc nzunc Apc^laa^ham mangc faaux hleix fing yiem lungh, ninh ziouc khuê ndongc ninh nyei sienx fim yiem ninh hnyouv orqc. Ziouc dorh Yaakopv, khi Ziouv faanx gorngv mbuox ninh hnangv naaiv, meih nyei ba'gi yungh bảy chiên là zoux deix cảnh bạch dương lorqc. Khi ninh mangc bieqc nor, ninh khuê ndongc ninh sienx fim orqc, bun ninh mv la'kuqv Ziouv gorngv nyei waac. Cho nên yiem mbuo seix zaangc ziouc hnangv naaic, Ziouv oix gorngv mbuo haaix nyungc yiem naaiv guinx nor siang-hnyangx aqv, mbuo zuqc fiev cuotv. Mbuo zuqc tov Ziouv haaix nyungc mbuo ziouc fiev cuotv. Nyei sou koi cuotv naaiv, tov Ziouv nor biauv orqc. Tov haaix nyungc nor mbuo ziouc fiev cuotv. Mbuo zuqc fiev cuotv. Se gorngv Ziouv ban bun meih yietc joux waac, mbuo zuqc fiev joux, mbuo zuqc fiev cuotv. Mbuo zuqc fiev cuotv dongh haaix nyungc mbuo thường xuyên mangc buatc. Ziouv, se gorngv Ziouv bun mbuo yietc norm khải tượng nor, mặc dù là mbuo mv zeiz họa sĩ orqc, mbuo zuqc vẽ cuotv. Đôi khi mbuo gorngv, hui, naaiv vẽ mv quan trọng. Quan trọng là mbuo mangc buatc deix jauv, mbuo jangx duqv nor hình ảnh Ziouv gorngv là se ziouc thành công nyei orqc. Và nếu meih zoux deix jauv, và se gorngv meih aengx hoqc doix diuh jauv gorngv Apc^laa^ham, Ziouv daaih tiuv mbuox bun ninh orqc. Mv bun ninh Apc^laa^ham aqv, trở thành Apc^laa^ham trở thành tổ phụ camv nor dân tộc. Khi ninh mbuo ông bà naaic ninh mbuo, ninh mbuo kuh jatv maiv, yie đảm bảo là ninh mbuo vô tình yiem ga'hlen ninh jatv ninh mbuo orqc. Và mv deix i gox oix maaih gu'nguaaz tự nhiên doix butv ndin orqc. Nên mienh muoz-doic, là se yietc norm nguyên tắc tuyên xưng orqc, là se yietc norm nguyên tắc orqc. Ziouc doix Ziouv Yesu tuyên xưng longx, zoux longx. Khi ninh, mienh, khi Ziouv Yesu zuqc nziaamv cuotv buangv sin, zuqc mienh mangc mv diev orqc. Mose Pilatv hỏi, meih zeiz hungh nyei fai? Ziouv gorngv, đúng như meih gorngv. Đôi khi mbuo hnangv naaic, mbuo buangh zuqc yietc norm hoàn cảnh zoux ziouc hnangv naaic. Khi tủ lạnh mv maaih đồ ăn nhẳn nor, wuov norm ziangh hoc, maaih deix waac gorngv, thế nào norm ziouc meih aengx zeiz Tin-Hungh nyei hoàng tử aengx thịnh vượng duqv maiv? Mienh muoz-doic, wuov norm ziouc mbuo rất dễ, mbuo mv yaac gorngv haaix nyungc orqc. Nhưng wuov norm ziangh hoc mbuo zuqc gorngv doix Ziouv gorngv, đúng như Ziouv nyei waac, Ziouv se yietc dauh nguồn, yie se yietc dauh duqv baengh orn, yie duqv Tin-Hungh zuqc gapv. Aamen, mienh muoz-doic. Khi mbuo butv baengc, khi mbuo henv nor, mbuo se gorngv mbuo se laanh mienh henv. Mv baac rõ ràng khi mbuo butv baengc tấn công mbuo nyei sin zaangc nor, mbuo nyei ý tưởng bắt đầu cảm xúc gorngv, Saadaan gorngv, mienv gorngv, lungh ndiev gorngv, wuov norm ziangh hoc mbuo hành động hnangv nor, siec nzunc ndorn zorc mbuo duqv zorc longx. Singx Lingh là se zoux Ziouv Yesu nangh daaih, duqv daic nangh daaih. Cho nên là mbuo vững vàng nor, yiem mbuo nyei tuyên xưng nor hnangv nor, yie se gorngv Ziouv nyei phép lạ daaih taux mbuo nyei seix zaangc, ninh ziouc bun mbuo hingh jiex deix áp lực. Nên norm ziangh hoc yie oix meih mbuo lomh nzoih souv jiez sin orqc. Mbuo lomh nzoih tov Ziouv orqc. Mbuo laengz zingh Ziouv vì thời gian guiex, laengz zingh Ziouv yietc hnyangx jiex Ziouv ceix fuqv, đồng thời mbuo dành tất cả toàn thời gian mbuo tov Ziouv mv norm siang-hnyangx orqc. Haleluyaa. Haleluyaa. Mbuo tất cả lomh nzoih gapv jienv tov Ziouv, dauh dauh laanh caux laanh tov Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo daaih taux Ziouv meih nza'hmien. Yie mbuo tov Ziouv meih Singx Lingh daaih nhắc nhở yie mbuo, bun yie mbuo jangx dongh haaix nyungc Ziouv zoux bun yie mbuo yietc hnyangx jiex daaih, bun yie mbuo se yietc laanh mienh hiuv Tin-Hungh nyei en, mv dungx bun yie mbuo yietc laanh mienh benx vô ơn nyei mienh orqc. Bun yie mbuo yietc laanh mienh jangx Ziouv Tin-Hungh nyei en orqc. Bun yie mbuo buangv hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei en orqc. Ziouv aac, yie mbuo hiuv maaih ndiev norm hoàn cảnh nor, có thể kouv dongh seix taux yie mbuo nyei seix zaangc. Mv baac yie mbuo hiuv se gorngv mv maaih Ziouv nor, yie mbuo corc gauh deic laaix deix jauv orqc. Đôi khi guiex deix jauv Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo, guiex bun nyei buonc nyaanh zinh mv maaiz duqv orqc. Njaaux yie mbuo hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei en orqc. Oc, ziouc nor giây phút yie mbuo heuc taux 2019 orqc. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv bun nor siang-hnyangx. Thực sự nor, nor hnyangx naaiv yie mbuo mingh lorz duqv camv dauh sienx Ziouv, camv nor khía cạnh. Ziouv aac, yie mbuo koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv tự do gorngv caux yie mbuo, tự do đặt để Ziouv oix zoux nyungc bun yie mbuo guih yie mbuo nyei seix zaangc yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz orqc. Ziouv aac, mv dungx dongh nyungc yie mbuo mv oix haaix nyungc faix faix, yie mbuo oix haaix nyungc hlo faaux, haaix nyungc hlo yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, bun yie mbuo hiuv meih se Tin-Hungh hlo jiex lomh laauh, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh longx yiem yie mbuo seix zaangc orqc. Nên yie mbuo koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv an njiec, bun yie mbuo yiem yie mbuo nyei hnyouv.